Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws. Zoo lub siab ntau thiab uas hnub no kuv Tuam Thawj Tub Nyiaj rov qab muaj sij hawm caij nyoog los mus ntsib sawv daws dua, thiab kuj ua tsaug ntau uas nej tsoom mloog rov lauj siav lub sij hawm es los mus koom kuv thiab. Hnub no kuv yuav los muab ib txoj me dab neeg txawv txawv txaus txaus ntshai, tu tu siab thiab ho los lom zem ua ke coj los tham rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem me ib pliag tom ntej no thiab. Mas txoj no kuj yuav hais txog li ntawm ib tug nkauj tsov thiab ib tug tub ntsuag lub neej thiab txoj kev hlub no na. Nyob rau txoj no mas kuj muaj ntau lub ntsiab lus txawv thiab txaus ntshai lom zem heev li. Kuv Tuam Thawj Tub Nyiaj thiaj li vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej tsoom mloog yuav lauj siav lub sij hawm los mus koom kuv thiab. Yog li no txawm kuv muab tham tau zoo li cas los thov sawv daws muab xav hais tias kuv muab tham ua kev lom zem xwb, es cia kuv muab pib raws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog cav ntuj qub qab ntawd, ces txawm ho muaj ib lub zos nyob rau puag yav toj siab, kuj muaj thaj tsam li 48 coob kawg nkaus li thiab. Tsis deb ntawm lub zos ntawd yuav yog mus ko taw kev thaj tsam li ib tav su ntawd, ho muaj lub hav zoov laus txias txias thiab hav zoov nuj txeeg dub ncib nciab txaus txaus ntshai, muaj tej xyoob tej ntoo tej loj loj heev li, xyoob ntoo yiag yiag zoo zoo ua vaj ua tsev li no na. Ces tsis ntev ntawd ho txawm muaj ib nkawm niam txiv, nkawd kuj yog hais tias nyuam qhuav sib yuav tsis tau ntev npaum li cas thiab. Nkawd sib ua luag tuaj mus txiav xyoob txiav ntoo rau puag tom no, vam tias yuav coj los ua tsev no. Ua cas thaum lub sij hawm hais tias nkawd tuaj mus nkag txog ntua ntawm lub hav zoov ntawd, muaj ib lub me nyuam kwj ha kem kiag ntawd rau sab tid thiab, mas kuj pom li tsaus vog no na. Ces thaum lub sij hawm ob niag tuaj mus txog ntua ntawd, tus niam sab sab ces tus niam txawm zaum tib pob es haus dej tso, ho tus txiv tab tom thau hlo riam ntawd los mus xam xam ib tsob xyoob rau nram hav, seb puas zoo txiav es yuav txiav no. Ua li cas tus niam pom dub nyog rau sab tid, tus niam mam li ntsia kiag sab hav sab tid pom tsaus tsaus tid ua li cas zoo li muaj ib qho dub dub mas pheej nti nti rau tid. Tus niam mam ua zoo saib na has ua cas muaj ib tug niam poj Hmoob laus tsawv tab tom coj rawv ib tug me nyuam me me no na, nkag nkuj nkoos ntab zias rau sab tid lawm. Ces thaum no tus niam txawm tib xauj hais tias, Ua li cas deb tag npaum li no tseem muaj leej twg coj me nyuam mos tuaj tid thiab? Tus niam xauj xauj no ua cas cia li nkag nrawm nroos thiab zoo li nkag them tsawv ploj ntais rau tod lawm. Ces tus niam txawm hais tias, Ub, koj txiv. Thaum no tus txiv ntawd mam li tig kiag los hais tias, Ua li cas na koj niam? Tus niam mas hais tias, Ub, koj txiv, zoo li puag ta no kuv pom zoo li muaj Hmoob tuaj mus lov ntsuag los tuaj mus dab tsi tid thiab. Ces tus txiv thiaj hais kiag tias, Ab, koj niam, deb tag npaum li no lawm, ntsuag xwb nyaj lawv tsis tuaj tim no pob. Thaum no tus niam thiaj tias, Ab, kuv yeej hais tiag tiag hos, ib pliag zoj no wb sim mus tid seb puas pom cov Hmoob tid thiab, tsam ib pliag ho yog lawv thiab, deb deb li peb thiaj li sib ua luag ua ke no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd niag txiv ntawd txawm cia li mus txiav ob tsob xyoob nrov nkib nkaj khaj ntawd tag lawm. Thaum nkawd txiav tag ces nkawd xam xam tsis muaj tus zoo txiav, yog li no nkawd thiaj li nqis hla lub hav ntawd mus txog sab tid. Ua li cas ntsiag to xwb no na. Ces tus niam thiaj li piav piav thiab hais tias, Ub, koj txiv, puag ta wb nyob tid mas kuv yeej pom nkag qhov no tiag tiag hos. Zoo li muaj ib tug poj niam Hmoob mas coj ib tug me nyuam ntxim li yuav yog tuaj xawb ntsuag raws tej niag hauv paus xyoob no ua no puag tod lawm no na. Ces thaum no niag txiv mas saib saib tej chaw ntawd ua li cas pom muaj li ob peb tug hneev taw mas txawv txawv heev li. Ces thaum no niag txiv thiaj hais tias, Ab, koj niam, wb rov qab mus tid tso es kav liam kav puas chawj. Txawm Hmoob qhov twg los yog tias hnov wb phov phov no, tej zaum lawv yuav los lawm no na. Ces thaum no tus niam tsis paub, tus niam txawm xav tias, Ab, koj txiv, twb tsis muaj xyoob ntoo txiav lawm, wb lawv qab no tod saib puas ntsib. Thaum no tus txiv thiaj hais kiag tias, Kav liam, wb rov qab mus rau yav pem xwb, muaj li cas wb txiav li ntawd. Ces hnub ntawd ob niam txiv no txawm cia li txiav tau ob peb lub niag xyoob ntoo, nkawd kuj rov qab los mus tsev lawm. Twb tau ib niag ntu rau tom qab no lawm, Muaj ib hnub ntawd ces ho txawm muaj ib tug niam tsev mas ntshe yuav yog thaj tsam li ib nrab neeg lawm. Ces nws txawm hais nws tus txiv tias, Ab koj txiv, ua li cas hnub no kuv hnov tau tias nqhis ntses heev li. Yog koj nquag thiab no koj coj kuv es wb mus nuv ntses thiab rau rau ris rau puag nraum lub hav nraum seb. Tus txiv txawm teb ntua tias, Koj niam, muaj ntsis nkees thiab, cia hnub puav tso wb mam li mus. Tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, hnub puav thiab tsam tsis khoom lawm, es hnub no es yog tsis mob qhov twg no koj coj kuv es wb mus ib hnub, wb mam rov qab los no na. Tus txiv xav xav tus niam taij heev dhau lawm, ua tsis tau li cas tus txiv thiaj li hais kiag tias, Ua li los mas, yog yuav mus no ces deb tsawv thiab, koj ntim su tso, wb rau rau siab thiab, tsam wb mus txog nraud ces hnub qaij lawm. Ces nkawd thiaj li npaj zoj zeeg thiab txib riam npaj khoom es su ntawd tuaj nrawm nroos tuaj mus txog ntua rau puag nraum lub hav zoov dub txaus txaus ntshai. Tuaj txog hauv ib tug kwj ha txias txias tsis loj tsis me npaum li cas thiab, muaj muaj ntses heev no na. Ces thaum tuaj mus txog ntua nraud ces twb yuav luag tav su xwb, nkawd rau siab dhau lawm, nkawd tuaj nrawm zog lawm, yuav luag tav su ntawd. Ces tus txiv txawm hais tias, Koj niam, koj nyob rau qhov no, kuv mus txiav ob tug niag nplooj tsawb ntawd coj los pua wb noj su rau qhov no tag wb mam li rau rau ris thiab nuv ntses taug dej no pem no na. Ces thaum no tus txiv thiaj li mus txiav tsuag tsuag tau li ob peb daim nplooj tsawb coj los pua tsuag tsuag. Ces nkawd thiaj li rau mov thiab noj tag nrho rau qhov ntawd. Thaum noj tag nrho ntawd tus txiv thiaj li ua ntej loo tus niam lawv qab dawj rau ris thiab pheej nuv ntses ua ntej mus lawm. Ces ua ciav thaum lub sij hawm hais tias ob niag mus mus txog ntua puag pem ib lem dej uas txaus txaus ntshai heev li. Ua cas thaum lub sij hawm hais tias tus txiv ua ntej ntawd, tus txiv ntawd mus tshwm kiag ntawm qhov lem dej ntawd ntsia ntsoov rau tod, ua cas pom tib tug me nyuam ntxhais tab tom los kov kov dej ntawm tus dej ntawd no na. Ces thaum lub sij hawm no tus txiv ntawd thiaj li saib zoj ua li cas leej twg tus me nyuam es nyuam qhuav muaj thaj tsam li rau xya xyoo li no xwb yuav tuaj mus laij kwj ha deb tag npaum li no li. Thaum lub sij hawm no ces tus niam tshwm plaws ua ko taw nrov nrov thiab daws pob zeb no khij khaj. Tus txiv mas ntsia kiag ua li cas pom pob tw mas daj lim rau puag pem ib qho niag hav khaub pem lawm xwb. Ces thaum no tus niam ces pom ua nroj co co rau pem xwb no na. Tus niam thiaj hais tias, Koj txiv, muaj dab tsi ua cas koj ho nres nroos li ko na? Ces tus txiv no txawm poob siab tag lawm. Nws thiaj li hais tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi os. Thaum no ces ob niag txawm maj mam mus. Ua cas tus txiv saib saib txog kiag pem qhov uas ntug dej pem qhov nws dhia pem hav khaub pem lawm. Tus txiv saib nram no mus mas twb yog hneev taw neeg thiab sav. Ua li cas txog ntua pem qhov hais tias ploj ntais pem thiab pob tw daj li na xwb, tus txiv saib ces ua cas yog hneev tsov xwb no na. Ces thaum no tus txiv twb tsis tau luag lawm. Tus txiv thiaj li hais tias, Ab koj niam, wb tuaj deb loo lawm thiab ces wb yuav rov qab tso. Tau ob peb tug lawm thiab, wb lawv qab es tau li cas los wb yuav li ntawd xwb. Ces tus poj niam txawm hais tias, Ab koj txiv, wb nyuam qhuav tuaj es nyuam qhuav tau ib ob niag lem dej li no xwb, wb rov qab ntshe wb tsis tau dab tsi pob, wb mus ib pliag wb mam los mas. Ces tus txiv ntawd thiaj li hais tias, Ab, yuav li no xwb os, wb rov qab thiab, txoj kev los kuj deb thiab, tsam wb mob mob mus txog tsev ces me nyuam tos tos wb. Ces ob niag cia li thim kiag tus txiv maj nrawm nroos nthe qho tus poj niam rov qab los mus lawm no na. Ces hnub ntawd ob niag rov qab los mus txog tsev ces tus txiv mas tham, tus txiv mas muab piav piav thiab hais rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam lauj, tag kis no thaum wb mus txog ntawm lem dej ib es kuv nres nroos ntawd es koj pheej hais tias kom wb mus kuv tsis kam mus mas kuv pom ib qho txawv txawv heev li mas xyov yog dab ntxoog los yog tsov li lauj. Ces tus poj niam mas nug hais tias, Es koj pom dab tsi na? Tus txiv thiaj tias, Ub, tsis pom qab yuav hais li, xav txog ces twb ntshai lawm. Tus txiv thiaj li piav piav raws li tus txiv pom ntawd. Ces ob peb hnub ntawd ces tus poj niam mam coj tej no tuaj piav piav ces mam li txog ua ntawm uas ob niam txiv hluas ua ntej ob niag ntawd tuaj mus txiav xyoob txiav ntoo. Ces ob niag thiaj tias, Ub, yog tias neb mus li ko thiab no mas Ua ntej ntawd mas wb twb mus txiav xyoob txiav ntoo lawm mas wb kuj pom txawv txawv thiab. Kuv poj niam pheej hais tias pom mas niam pom li ob niam tub mas niam sib tuav tes rawv nyob sab hav sab tid thiab pom tsis tseeb xyov leej twg no. Ces thaum lawv muab sib piav piav li no ces ub cov laus lawv ib txhia lawv paub ces lawv thiaj li hais tias ub, yog muaj tseeb npaum li ko mas lub hav nrad mas ziag no mus mas nej caiv na. Yog nej mus pheej ntsib tej yam uas txawv txawv li ko mas tsis txhob mus lawm. Yog mus ntsib tsov mus ntsib tej tsiaj tej xwb no mas nyaj yuav tsis ntshai npaum li cas. Tab sis yog mus pheej ntsib tej tib neeg li ko tab sis pheej tsis paub thiab pom zis zuag li ko xwb, mas yuav yog muaj dab muaj tsov nyob rau nraud lawm. Mas hais rau sawv daws na, txij hnub no mus xyuam xim thiab, lub hav nraud mas tsis txhob mus lawm zoo tiag, tsis cas pes npaum li cas ces kav liam xwb no na. Ces thaum ntawd los ces lub zos no lawv txawm cia li ntshai lub niag hav puag nraud lawm. Ces twb ho dhau los mus tau li ib niag lub xyoos tom qab no kuj tsis hnov muaj li cas thiab. Lawv ib txhia los lawv kuj mus plob plob zoo li lawv kuj tsis pom dab tsi li lawm. Yog li no ib lub xyoos ntawd ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, nkawd kuj nyuam qhuav muaj ib tug tub xwb hu li Tub Lwj no. Mas nkawm niam txiv no mas tus txiv mas hu li Kuam Pov no na. Tus Tub Lwj no mas ntshe yuav yog muaj li thaj tsam li 8 xyoo nyob lawm. Ces xyoo ntawd Tub Lwj niam thiab txiv no txawm coj Tub Lwj lawv mus luaj dai teb nplej rau puag nraum lub hav nraud, mas kuj tsis deb npaum li cas ntawm tus kwj ha ntawd thiab. Yuav yog thaj tsam li hais tias 40 50 tawm mev ntawd xwb ces twb txog lawm, ze ze ntawm ntug teb ntawd thiab xwb no na. Ces thaum lub sij hawm tias lawv mus dob dob nplej ntawd thiab mus pw teb rau puag tod, ces ho txawm muaj ib pab niag maum phas, yog cov neeg uas keej keej plaub hav zoov hav tsuag no na, muaj li peb tug ntawd. Ib tug mas hu li Soob Lwm no, tus thib ob ntawd hu li Qhua Xab, tus thib peb ntawd hu li Tooj Yig no. Ces lawv mas kuj yog Hmoob thiab xwb no, tab sis lawv yog cov Hmoob uas txawj txawj plaub hav zoov, txawj txawj tua tsiaj nruab nrag heev, txawj txawj tua cov tsiaj uas phem muaj dab xyaw, mas lawv tuaj txawv zos tuaj no na. Ces lawv txawm tuaj mus poob rau ntawm lub zos ntawd. Ces thaum no lawv thiaj li tsa ncauj los mus noog cov kwv tij ntawd hais tias, nej nyob rau qhov no thiab nej mus plob rau qhov twg, puas muaj tej lub hav zoov es ntxim yuav muaj tej tsiaj tej, tsiaj nruab nrag tsis hais kauv mos lwj tsov dais sai tej, xav mus plob es kom lawv pab qhia. Ces thaum lub sij hawm no, ces muaj ib txhia txiv tsev lawv kuj txawm qhia qhia pem rau nrad thiab. Tab sis muaj ib tug ntawd nws thiaj li qhia thiab hais rau lawv hais tias, ub, cov kwv tij na, yog nej yuav mus plob no mas lwm qhov nej mus tau na, tab sis ib lub hav rau puag nraum ub nraud yog ib lub zoov dub mas nej txwv tu nrho tsis txhob mus rau nraud na. Nraud no mas xyoo no mas kuj tsis paub tab sis mas ib lub xyoos dhau los no mas, ub, pom tej yam txawv txawv heev li. Ces thaum lub sij hawm no tus maum phas hu li Soob Lwm no, nws txawm hais kiag tias, ub, tus kwv tij, yog koj hais li ko tiag thiab no muaj dab tsi tiag mas, thiab ho pom dab tsi txawv li cas mas? Ces nws thiaj piav piav thiab qhia qhia raws nraim li qhov nws tau hnov ntawd. Ces thaum no lawv thiaj nug txuas ntxiv hais tias, yog li no thiab no, nej puas muaj leej twg ho mus rau nraud lawm? Tus kwv tij ntawd thiaj tias, ub, xyoo no mas kuj muaj ib nkawm niam txiv thiab nkawd tsis muaj teb ua ces nkawd kuj lam mus luaj dai teb nplej me me rau puag nraud, mas kuj tsis paub hais tias nkawd puas ntsib dab tsi lawm. Peb kuj cheem cheem kawg nkaus thiab tab sis mas nkawd txawm cia li mus lawm thiab xwb no na. Ces thaum lub sij hawm no tus maum phas Soob Lwm ntawd txawm nug noog thiab hais txuas ntxiv hais tias, yog li no thiab no, lub hav ntawd nyob deb npaum li cas thiab nyob rau sab twg lawm? Ces thaum no tus kwv tij ntawd mam li qhia qhia txoj ncauj ke no na. Yog li thaum no Soob Lwm thiab Qhua Xab Tooj Yig lawv thiaj li txawm taug kev nrawm nroos ntawd tuaj mus rau puag nraum lub hav nraud lawm. Thaum lub sij hawm hais tias lawv peb tug maum phas no tuaj mus txog ntua rau puag tom daim teb tod, ces lawv pom kiag lub tsev teb nyob rau puag nrad xwb, lawv thiaj li taug kev nrawm nroos mus txog ntua ntawm lub tsev teb nrad. Ho ncaj nkaus Tub Lwj thiab nws niam thiab nws txiv lawv txawm nyob daim teb nrad. Ces Soob Lwm thiaj los mus hais kiag tias, Ub, thov txim thiab tus kwv tij, Koj puas yog tus kwv tij Hmoob uas nyob rau puag tom lub zos tod tuaj ua teb rau qhov no thiab? Ces thaum no Kuam Pov uas yog Tub Lwj txiv txawm teb ntua hais tias, Yog kawg os. Yog li no thiab nej tuaj mus dab tsi thiab ua cas kuv tsis paub nej li? Ces Soob Lwm tib los mus teb hais tias, Ub, peb yog ib co Hmoob uas tuaj mus plob hav zoov hav tsuag xwb na, peb nyob deb heev li tuaj. Tab sis mas peb tuaj txog rau puag tom nej lub zos, peb nug noog lawv, lawv piav piav lawv kuj hais tias muaj ib tug kwv tij tuaj ua teb tom no thiab. Es yog peb tsis pom qab chaw plob no kom peb tuaj mus noog nws xwb. Es yog li no thiab koj lub npe hu li cas tiag? Ces thaum no Kuam Pov thiaj teb ntua hais tias, Kuv lub npe hu li Kuam Pov no. Es yog li no thiab nej cov lawm nej ko ib tug hu li cas li cas? Ces lawv thiaj los mus qhia ib tug lawm zuj zus lub npe no na. Ces thaum qhia tag ces Soob Lwm thiaj rov qab los mus hais tias, Ub, kwv tij, yog li no thiab no koj puas pab qhia thiab koj puas pab tw tes tw kev rau peb, kom peb ho pom qab es yuav mus plob rau qhov twg thiaj li ntsib tej tsiaj hav zoov? Ces thaum lub sij hawm no Kuam Pov nws thiaj li hais txuas ntxiv hais tias, Ub, cov kwv tij lauj, kuv mas kuj tsis yog ib tug txiv neej nyiam plob npaum li cas ntshe kuv tsis paub thiab. Tej zaum tsis deb ntawm ib cheeb tsam ze no xwb nyaj yuav muaj lawm. Tab sis yog nej mus mas yuav mus ib niag deb zog na, vim rau qhov hais tias kuv tuaj ua teb qhov no mas kuv phov phov li, mas xyov puas muaj tej tsiaj ntawd lawm. Ces thaum lub sij hawm no Soob Lwm thiaj li xav xav, nws thiaj li hais txuas ntxiv hais tias, Yog li no thiab no kuv thov nug koj ib yam dab tsi. Kuv tsis paub tias xyov puas muaj tiag tab sis mas kuv lam nug koj na. Koj puas paub tej thaj chaw no puas muaj cov tsiaj uas muaj tib neeg nrog lawm? Nws hais li no mas txhais tau hais tias puas muaj cov tsov uas muaj poj ntxoog tej no na. Ces thaum lub sij hawm no Kuam Pov thiaj hais tias, Ub, kwv tij lauj, cov ko ces kuv tsis paub li na. Kuv tsis nyiam plob thiab ces kuv tsis paub li es, nej yuav mus ces nej mam li mus nrhiav nej xwb. Nyaj hais tias yog muaj nej kuj ntsib thiab. Yog li no ces Soob Lwm txawm hais tias, Yog hais tias koj hais li ko mas koj yeej tsis paub tiag tiag li puas yog no na? Ces Kuam Pov thiaj hais tias, Thov txim thiab peb tus kwv tij, yog kuv paub kuv yeej qhia nej lawm. Ces thaum no Soob Lwm lawv thiaj li hais tias, Yog koj tsis paub los tsis ua li cas li los mas, es peb yuav mus lawm na. Ces lawv peb tug maum phas no txawm tuaj mus hla thiab dhau plaws daim teb rau puag tom ub lawm. Ces ub, thaum lawv tuaj mus tsis ntev daim teb tom no nyob kiag lub hav zoov dub txaus txaus ntshai no xwb. Ces Soob Lwm cia li nres nroos ntawd. Thaum no ces Qhua Xab thiab Tooj Yig nkawd tsis paub dab tsi li. Nkawd thiaj li hais kiag hais tias, Yog ua li cas thiab muaj dab tsi los? Ces Soob Lwm ntawd thiaj li hais kiag hais tias, Ub, ob yawg na, tam sim no mas muaj cov tsiaj uas peb hais thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv hais nyob ze ze tsis deb qhov no lawm. Neb ua zoo saib thiab npaj khov kho thiab xyuam xim na, tej zaum peb yuav ntsib tsis ntev tom ntej no ntag. Ces lub sij hawm no ob yawg thiaj li thau tsuag tsuag phom ntawd nruab tsuag tsuag thiab ntim tsuag tsuag tso, rho kiag li txiv neej yawg cov plaub nyob rau hauv uas chaw mos ntawd coj los xyaw kiag mos txwv thiab no na. Ces thaum lub sij hawm lawv nyuam qhuav mus li ntev li thaj tsam li xya yim nas this rau tom ntej los xwb, ua ciav ob niag saib zoj ua li cas Soob Lwm twb nres nroos thiab xam nuv rau tom hauv ntej lawm. Ob niag mam li saib kiag rau tod no ua cas muaj li ob niam tub tab tom los mus dhau tom lawv hauv ntej. Ob niag kuj ntsia ntsia thiab mus nrawm nroos xwb. Ces thaum no Soob Lwm thiaj li hais kiag hais tias, Ob yawg, kav tsij tua tam sim no ntag, ua kom qoos qoos na. Ces lub sij hawm no Qhua Xab thiaj li hais kiag tias, Ub, tsis tau pob, ob tug ntawd tsuas yog ob niam tub xwb, tib neeg xwb yuav tua dab tsi mas. Ces lub sij hawm no Soob Lwm thiaj li hais kiag hais tias, Kuv yeej xav lawm hais tias neb yuav tsum pom li ko xwb, tab sis kuv qhia rau neb hais tias tsis yog neb pom na, neb kav tsij tsom ncaj ncaj tus niam ntag. Ces tos nco xwb ces Qhua Xab cia li nyem tib teg tom no tuaj mus nkig nkuav ua nws pom tus niam poj Hmoob ntawd vau kiag thiab qw ib suab rau hauv. Ces lawv dhia mus txog ces ub, Qhua Xab thiab uas Tooj Yig nkawd ntsia mas muaj ib tug me nyuam ntxhais ntshe yuav yog thaj tsam li xya yim xyoo lawm, quaj quaj thiab plhws plhws tus niam ho ntshav mas liab pes vog xwb. Thaum lub sij hawm hais tias Qhua Xab nkawd pom li no ces nkawd lub hlub tshua tshua tsis paub yuav ua li cas. Soob Lwm saib zoj ces ub ob niag ntsia tsis tawm li. Soob Lwm thiaj li tshuab tsuag tsuag khawv koob rau ua li cas ob niag saib zoj ua li cas ub tuag tib tug maum zov nyob tib pob rau ntawd kua muag txias txev ntshav si lawm. Muaj ib tug me nyuam tsov tab tom quaj quaj ncig yawm xwb no na. Ces thaum lub sij hawm no Soob Lwm thiaj li hais kiag tias, Ob yawg, kav tsij npaj riam tej los peb hlais tej yam peb xav tau ntawd peb yuav maj mus thiab. Thaum hais li no tag nrho xwb, Qhua Xab thiab Tooj Yig nkawd tab tom thau hlo riam los. Ho Soob Lwm ntawd txawm cev tes mus ib niag kov thiab ntxhi seb kaus hniav ntev npaum li cas. Ua li cas tos nco xwb pom tsau vog hauv tuaj xwb, tus maum tsov tib npuag hauv tuaj xa ua nws Soob Lwm ib sab nws qhov muag ntawd ntuj mas tsaus ntais no na. Ces nws saib kiag ces ub ntshav li ntshav ho qhov muag dig lawm lauj. Dig kiag ib sab ntawd lawm. Ces thaum lub sij hawm no tus me nyuam tsov saib zoj ub tsis tau lawm, lawv yuav tua nws tiag tiag ces nws thiaj li quaj khiav kiag rau pem ces Tooj Yig thiaj li tsom tom no mus tib phom lawv qab ces pom nws tib pliab rau pem xwb ces nws cia li dhia tib tug niag pob tw daj li. Ces nws mus quaj quaj nyob rau puag tim tej ib nta zaj tab sis mas nws tsis kam los li no na. Ces lub sij hawm no ces Soob Lwm npau taws, Soob Lwm thiaj li hais kiag hais tias kav tsij muab nws hlais xwb, hlais thiab tua ntxiv thiab ua nws kom nws xa ua nws txoj sia tu nrho tam sim seb ua li cas yuav mob ua luaj li. Mas tiag tiag mas tus maum tsov ntawd nws ua txuj ua li ntawd kom nws rov qab pauj tau kev ntsim siab xwb no. Ces thaum lub sij hawm no ces Qhua Xab thiaj li tsom ncaj ncaj rau duab tso ntawd nyem tib teg ua nws nrov nqaj to xwb. Thaum no ces tus me nyuam tsov pem nws yeej paub hais tias xyov li cas nws niam yeej tuag lawm, yog nws los ces nws kawg tuag xwb. Yog li no nws thiaj li quaj quaj ncig nyob rau sab niag hav ntawd quaj rau pem rau nrad. Ces thaum ntawd ces mob Soob Lwm lub qhov muag dhau lawm. Yog li no lawv thiaj muab tus tsov nws hlais tsuag tsuag tej yam tseem ceeb ntawd ntim tsuag tsuag rau hauv hnab, lawv thiaj li mus dhau plaws qhov ntawd lawm. Ces twb ib chim thaum hais tias tus me nyuam tsov nws hnov thiab hnov ntxhiab hais tias lawv peb tug maum phas no mus dhau tag lawm, nws mam rov qab los txog nram nws niam qhov chaw ces ua li cas muab hlais tus yaj tus yeeb tej qho tsis nqa ces nyob rau hauv yoov twb nteg nteg qe thiab tsw nyoos txiag lawm xwb, ntshav mas khub tej ntawd tag li. Thaum lub sij hawm hais tias Qhua Xab lawv tau tus tsov no, lawv paub hais tias muaj nqis dhau lawm, lawv mus ib niag tom ntej tsis deb pes tsawg xwb tsis muaj dab tsi, lawv txawm cia li thim hlo rov qab los mus lawm. Ces thaum lawv rov qab los ces ub ua li cas lawv los mus los nram nroos na, los mus hla kiag ntawm daim teb ntawd thiab, ua rau tus kwv tij uas Kuam Pov Tub Lwj txiv lawv yeej pom ib leeg ib nra li, lawv yeej paub hais tias tau nqaij tab sis mas lawv tsis los tham tsis paub tias xyov yog nqaij dab tsi li. Ces thaum lawv rov qab los mus txog ntua rau puag tom zos no, mas lawv kuj los mus qhia qhia thiab hais rau cov niag Hmoob nyob lawm tej kev hais tias ub, lawv kuj tua tau tus puav kauv ev los mus thiab los mas. Thaum no lawv thiaj mam hais tias yog li no thiab no nej mus rau puag tod, es tus kwv tij Hmoob tod nws pom qhia chaw rau nej thiab ua li cas nej mus yuav sai tag npaum li no li. Ces lawv txawm teb ntua hais tias ub, tsis paub hais tias xyov tus kwv tij tod nws xav nws li cas lawm, nws yeej tsis qhia peb thiab nws ua cuag nkaus nws tsis paub li es peb mus peb xwb. Lawv txawm muab tham li no rau cov niag Hmoob uas ntsib ntawm kev ntawd ces lawv cia li los dhau lawm xwb no na. Ces ua ciav nyob rau ob peb hnub tom qab no, uas yog hais tias Kuam Pov lawv peb txiv tub nyob rau puag tod, lawv mus ua teb mas lawv pheej hnov ib lub suab mas quaj quaj li ib tug me nyuam Hmoob uas nyuam qhuav muaj li xya yim xyoo ntawd no na, quaj quaj ncig qab teb thiab thaum mas quaj quaj puag nram qab teb. Ua cas ib chim mas quaj quaj rau puag tim ntug teb lawm, ib chim quaj quaj rau puag pem roob lawm. Ces twb ua li no tau li ob peb hnub tom qab no lub suab no mas yeej niaj hnub los quaj xwb. Muaj tej hmo mas yeej quaj ntsuj ntshis rau puag tim tej no na. Ces muaj ib hnub ntawd no ces lawv mus ua teb los tshav kub kub heev, dej tag lawm thiab tsis tau dej ua su. Ces tus txiv ntawd txawm hais rau ob niam tub hais tias, Me Tub Lwj thiab koj niam, tshav kub kub ces neb nkees ces neb so, kuv khiav khiav mus nqa dej los rau peb ua su tso. Tus txiv ntawd txawm nthos nkaus lub raj dej ntawd, khiav khiav tuaj mus txog ntua tom tus niag kwj ha txias txias tod. Nws tab tom ce dej xwb ua li cas Nws hnov ib lub suab mas quaj ntsuj ntshiv rau puag nram qab kwj ha no tuaj. Nws mloog mloog ces ub ua cas lub suab ntawd mas ho yog kiag lub suab uas niaj hnub los quaj rau puag tom tej ntug teb li. Thaum no nws xav zoj hais tias, ab, ua li cas ib txwm nyob ntev tag npaum li no es twb tsis hnov li cas li. Ua li cas ob peb hnub no es pheej zoo li no li ne? Ces kuv sim mus xauj seb yog leej twg los yog tus dab tsi li. Ces nws txawm muab rab dej ntawd cia ntawd, nws txawm tuaj nram tsag no, nws nuam rau puag nram qab tsag nram no. Ces ub, ua li cas tsis yog me nyuam Hmoob ho, ua ciav tib tug me nyuam tsov daj rhuv zaum tib pob txaij nraug zees, quaj nyuj nyeb xam rau pem rau nrad npaum nkaus li nrhiav ib leej twg los na. Ces thaum nws paub tias yog me nyuam tsov ces nws cia li nthos nkaus lub raj dej ntawd maj ceev rooj rov qab los mus txog ntua rau puag tim tsev no, tab sis lub sij hawm nws los mas nws dhia mas xa khaub thiab mas ram zom zaws los xwb. Ces nws mus txog ntua ces nws txawm hais rau nws poj niam hais tias, ub, koj niam thiab me tub lauj, lub niag suab uas pheej quaj quaj ntawd mas tsis yog dab tsi lauj, yog tib tug me nyuam tsov xwb. Ces thaum no ces ob niam tub ntawd ceeb tag, ua cas nws nyuam qhuav hais kiag li no thiab nws sib tham ntawd xwb, ua cas lub suab ntawd txawm quaj quaj los tshwm plaws rau puag tim sab ntug teb uas tom txoj qub ke no na. Ces lawv ntsia zoj ces ub, ua li cas tib tug me nyuam tsov los nuam nuam rau lawv lub tsev. Ces thaum no tus txiv thiaj li nthos nkaus rab phom ntawd tsom ncaj ncaj tus me nyuam tsov. Ces thaum hais tias tsom ncaj ncaj ces tus niam thiaj li tias, ab, koj txiv, tsis txhob lam tau lam tua thiab, tsam ua li cas muaj kev txhaum thiab kav puas chawj. Ces txawm cia li tsis tua los na. Ces tus txiv thiaj li hais rau tus poj niam thiab tus tub hais tias, me tub thiab koj niam, peb yuav mus qhov twg mas peb mus ua ke xwb na, tsis tshua tau luag lawm. Nrog nraim kuv xwb, tam sim no ces tshuav rab phom no ua peb luag lawm xwb. Yog li no thiab ces lawv niaj hnub mus ua teb rau puag tom tej qab teb ntug teb los li ev rau rab phom ntawd thiab mus ua ke xwb no na. Tab sis ua li cas tus me nyuam tsov mas yeej tsis khiav li ntag. Niaj hnub los ncig qab teb qab vaj tsib taug rau qhov txhia chaw xwb. Ces muaj ib hnub ntawd ces lawv los txog ntua nram tsev teb no ua cas tus me nyuam tsov nyob tib pob tom npam kaum tsev, zoo li twb quaj tsis tau thiab tshaib plab heev li lawm. Ces thaum no tus txiv ntawd ab nws xav xav, ua cas ho txaus ntshai thiab, tab sis ua cas ho txaus hlub thiab li. Tus me nyuam tsov no mas yog tias nws niam tseem nyob mas nyaj hais tias nws niam ntawd yuav los mus nrhiav nws lawm. Nws twb quaj los ntev tau li tsib rau hnub no lawm ua li cas yeej pom nws ib leeg li no xwb. Tus txiv xav xav tsis pom qab yuav ua li cas, ces ho pho dis muaj ib qho nqaij ntawd thiab, tus txiv thiaj li muab ib qho nqaij ntawd coj mus cuam rau tus me nyuam tsov ntawd noj. Ces ub txij hnub ntawd los ces tus me nyuam tsov no mas nws yeej ua ke nrog nraim lawv tsis ntshai lawv li, seej seej cuag nkaus li ib tug miv ib tug aub lawm xwb no na. Yog li no ces lawv yim Hmoob no txawm cia li tu thiab coj tus me nyuam tsov no mus ua teb. Lawv mus ua teb tus me nyuam tsov no zaum tej pob ntoo tej quaj quaj xam hnub no rau puag tim tej xwb. Ces twb ua li ntawd los tau li hais tias peb plaub hnub tom qab no, tus me nyuam tsov no lub suab quaj mam li ntsiag tsis nrhiav lawm. Thaum no ces lawv thiaj li swm thiab thiaj li ua zoo tu, lawv thiaj li paub hais tias tej zaum tus niam los yog tus txiv ntawd yuav tau khiav lawm, ho tsis li mas yuav tau raug kev phom sij lawm, nyaj tsis ntshai lawm no na. Ces lawv txawm cia li tu tus me nyuam tsov ntawd txuas ntxiv mus lawm xwb no. Ces twb ho tau ib niag ntu rau puag tom qab no, thaum lub sij hawm hais tias cov hluas thiab cov txiv tsev lawv nyiam nyiam plob, lawv paub hais tias pab niag maum phav ntawd tuaj kuj tsis muaj dab tsi thiab lawv kuj rov qab los, thiab yim Hmoob los kuj tseem nyob rau puag tom no thiab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces lawv mam li tuaj plob tom lub hav no thiab dhau ntawd mus. Tab sis ua li cas thaum lub sij hawm tuaj mus dhau ntawm lub tsev uas Tub Lwj thiab Tub Lwj txiv uas Kuam Pov lawv nyob mas lawv pheej pom muaj ib tug me nyuam tsov ntawd nrog nraim lawv yim Hmoob li no li. Ces lawv txawm xav zoj hais tias ua li cas lawv tuaj nyob teb no ib ntus xwb es lawv ho mus yug me nyuam tsov thiab ho tu me nyuam tsov tau li cas no na. Ces thaum lub sij hawm tias cov Hmoob uas tuaj mus plob lawv pom li no, lawv txawm coj los piav rau puag tom tsev no lawm. Ces thaum lawv piav piav no tag ces lawv kuj txawm hais tias ub yog li ko tiag thiab mas lawv yim Hmoob no yuav tsum mus yug dab yug tsov rau puag tod lawm xwb. Ces tom qab ntawd los uas yog hais tias Kuam Pov lawv yim Hmoob no ua teb tag ntawd es rov qab los mus li no, ces zej zog ces ntshai ntshai lawv li no na. tsis muaj twg xav tuaj tsuav zos lawm li. Ces muaj ib hnub ntawd ces txawm muaj ib pab cov laus neeg thiaj tuaj hais rau Kuam Pov hais tias, Ub Kuam Pov, hnov lawv ib txhia hais tias neb mus rau puag tod, neb mus yug thiab mus tu ib tug me nyuam tsov rau puag tod no, yog li no thiab tej yam no yog li cas tiag los na? Thaum lub sij hawm no ces Kuam Pov kuj ua zoo piav thiab hais tias, Ub, tus me nyuam tsov ntawd mas kuj yog ib tug tsov uas zoo thiab, nws kuj tsis phem npaum li cas. Nyob nyob ces nws ho tawm los ntxim ntxim hlub li ntawd xwb, ces lawv txawm muab yug ib yam li tej tsiaj xwb tsis muaj dab tsi no na. Ces thaum no cov laus neeg lawv thiaj li hais kiag hais tias, Yog muaj tseeb npaum li ko thiab koj twb lees li no lawm, mas txij hnub no mus mas neb tsis tim rov qab los rau puag tom zos na, neb kav tsij sau nra, kav tsij mus rau puag tod xwb mas thiaj li tag li no ntag. Yog li no thiab ob niam txiv no txawm yuav thov npaum li cas los lawv cov laus neeg yeej tsis kam li. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no mas peb cov Hmoob mas lawv ntshai ntshai txog tej dab tej tsov li. Yog pom ib tug tsov mas lawv yeej ntseeg tau lawm hais tias tus tsov no mas yuav tsum muaj dab muaj ntxoog nrog xwb. Yog li no tej niam tej txiv lawv ntshai heev li. Lawv thiaj li tau muab uas Tub Lwj uas yog Kuam Pov lawv tsev neeg no ntiab mus rau puag tod, tsis yeem rov qab los li no na. Ces thaum lub sij hawm hais tias lawv muab ntiab mus rau puag tod lawm, thaum no ces ob niam txiv no tsis pom qab yuav ua li cas, tsis paub yuav rov qab los mus tsev lawm. Zej zog lawv yeej ntshai heev li lawm. Ces muaj ib hnub ntawd ces tus niam ntawd txawm hais tus txiv tias, Ab koj txiv, zoo li no thiab es yuav ua li cas txuas ntxiv? Wb lam mus khaws ib tug me nyuam tsov los tu li no es thaum kawg ces ho yuav tuaj nrog tej neeg hav zoov hav tsuag nyob li no xwb es yuav ua cas nyob txog thaum twg? Ces tus txiv thiaj li hais tias, Koj niam lauj, tsis pom qab yuav ua li cas lawm. Tam sim no txawm yog hais tias yus muab tus me nyuam tsov no cab thiab coj mus nrauj zoo thiab rau puag tim tej los tej niam tej txiv lawv yeej ntshai peb tag lawm, yeej tsis kam peb mus nrog lawv nyob lawm. Ces ua siab tso es lam sawv daws nyob li no mus lawm ib niag ntu seb li cas tso. Kuv ntseeg tias ntev mus thaum lawv pom tau hais tias tus tsov no loj tuaj es tsis ua li cas, tej saud nyaj hais tias lawv yuav kam peb rov qab mus thiab no na. Ces txij hnub ntawd los ces lawv txawm ua siab rau tom no lawm. Muaj ib hnub ntawd ces tus txiv ntawd xav xav, ab, ua li cas los nyuaj dhau lawm. Tus txiv thiaj li thau tau ob lub nplhaib ntawd coj los muab ib lub looj rau tus tsov ntawd ib tug niag ntiv tes ntawd thiab muab ib lub coj mus rau tus tub hu li Tub Lwj ntawd hais tias, Me tub, koj lam khaws lub nplhaib no cia, nyob nyob mus, yog ib hnub twg lwm hnub uas koj niam wb tsis kav koj lawm, koj thiaj tau muab lub nplhaib no saib ua dab muag hais tias koj txiv thiab koj niam muab rau koj na. Ces niag Tub Lwj ntawd txawm muab coj rau nws sab tes ntawd lawm. Ho lub uas nyob rau ntawm uas tus tsov ces nws yeej coj rau ntawd lawm thiab no na. Ces ub, thaum lub sij hawm hais tias nyuam qhuav muab lub nplhaib no tsis ntev rau tom qab no xwb, ces muaj ib zaug ntawd nyob rau puag tom zos no, muaj ib tug txiv tsev lub npe li Zoov Neeb no. Lub xyoo ntawd no mas nws muaj ib tug phaw nyuj sib nraus no na, kub zoo nkauj thiab yog ib tug uas tej niam tej txiv mas lawv yeej nyiam thiab khaws nqhis siab heev li. Ces muaj ib hnub ntawd nws txawm mus saib pab niag nyuj no ua cas, nws mus cuab cuab cov nyuj los tag ces txawm cia li pawv tus nyuj uas phaw ntawd lawm. Ces nws mam li los hais cov niag tub thiab cov niag kwv tij los mus nrhiav nrhiav txog ntua rau puag pem ib lub niag caij qaum roob ua cas tus nyuj ntawd cia li tuag tib pob li lawm. Mas kuj tsis paub hais tias xyov yog hais tias leej twg tua los ua li cas li. Tab sis thaum lub sij hawm tias lawv mus txog ces tus nyuj ces twb raug muab tom tom thiab cua cua ua nws tej niag ncej puab tej mas ntuag zom zaws mas tsis paub tias xyov yog hma los yog tsov los na. Ces thaum tias tus tswv mus pom li no xwb ces nws cia li npau taws vog vog thiab tuav rawv uas Kuam Pov lub npe ntag. Nws yeej hais kiag hais tias, Kuam Pov, koj ib leeg xwb los mas thiaj li muaj teeb meem tag npaum li no li. Muaj koj xwb, koj yog tus uas mus thawj dab thawj tsov thiab mus yug tsiaj yug tsov lawm, mas yog li no mas tim koj xwb. Hnub no kuv tus nyuj no thiaj li zoo no lawm, kuv tsis tso koj tseg no na. Ces thaum no nws cia li muab lub txim no pov rau Kuam Pov vim rau qhov nws ntseeg tau los hais tias Kuam Pov mas yog ib tug uas mus tuaj dab tsov tog thiab mus yug dab tsov lawm, mas thiaj li muaj dab tsov los mus tom nws tej tsiaj li ntawd no na. Ces nyob rau hnub tom qab no xwb, thaum lub sij hawm tias noj su tag nrho ntawd xwb, ces tus txiv tsev uas yog tus tswv nyuj li Zoov Neeb no cia li lauj kiag nws rab phom saum nthab nraud, ntim zoo zoo thiab taug kev nrawm nroos tuaj mus rau puag tom daim teb uas yog daim teb uas Kuam Pov daim teb no na. Ces thaum nws tuaj mus txog ntawd rau puag tom no, ces ncaj nkaus lub sij hawm thaum lawv tab tom ua hmo noj zom zaws ntawd. Ho hais txog li ntawm hais tias Kuam Pov uas yog Tub Lwj txiv ces nws mus tua nas rau puag nram qab teb nram ub lawm. Ces thaum lub sij hawm tias Zoov Neeb mus txog ntua tod ces nws tos tos thaum hais tias tsaus ntuj zuag ntawd, nws thiaj li muab rab phom no tsom ncaj ncaj thiab nyas nyas mus tsis deb ntawd, tsom ncaj ncaj rau tus niam tsev ntag. Nws thiaj li nyem tib phom ntawd xa ua nwg nrov ib teg muaj ceem tsis muaj ceem, ces tus niam tsev uas Tub Lwj niam cia li vau kiag rau ntawm ntug cub lawm. Ces thaum lub sij hawm no tus me nyuam tsov no nws mloog thiab nws saib zoj ua cas tus niam tsev cia li vau lawm, nws mam li ntsia kiag tom qhov tag tua tod, ces pom ib tug txiv neej khiav dub lug rau tid lawm. Ces lub sij hawm no tus me nyuam tsov thiaj li caum raws tus ntxhiab thiab qhov nws pom tuaj mus, ho tshuav tus Tub Lwj ces nws quaj hu nws niam dai ncuv lawm ntug cub xwb. Ces niag txiv mam li dhia nrad los txog ces nug tus tub hais tias yog ua li cas tus niam ho ua li no li. Ces tus tub yeej tsis paub li, tus tub tsuas piav tau hais tias xyov yog leej twg tua li, hnov nrov phom ib teg xwb ces cia li ua li no lawm no na. Ces nkawd ob txiv tub ces cia li muab tus niam ntawd quaj quaj plhws plhws mus los los xwb, tsis pom qab yuav ua cas tsis paub li, tsis pom tus me nyuam tsov li lawm. Ces thaum tus me nyuam tsov ntawd caum tus txiv neej ntawd tuaj mus txog ntua rau puag tom no, dhau daim teb ntawd los mus tsis deb, yog hav zoov laus thiab xwb no. Ces ua cas tib tug txiv neej mas los nrawm nroos, maub los nrawm nroos xwb no na. Tus me nyuam tsov thiaj li khiav ib sab thiab zam zis los mus thaiv nkaus kev, nyooj lawm tib tug me me ho txaij nraug zees ntawd. Thaum lub sij hawm no mas yeej tsaus ntuj tab sis mas hmo ntawd mas ib hmo ua hli tawm ntxov ces hauv hav zoov yeej pom tsuj tsawv lawm. Yog li no thiab Zoov Neeb saib zoj ua li cas tib tug me nyuam tsov, nws thiaj li paub tau lawm hais tias tus tsov no mas yuav yog tus uas lawv tu ntag, yog lawv ib tug dev raws nqaij lawm no na. Thaum lub sij hawm no ces Zoov Neeb thiaj rov qab ntim tsuj tsuag thiab tw ntshis thiab hais kiag hais tias, koj tseem muaj peev xwm los tav kuv kev thiab puas yog? Yog li no thiab mas kuv yuav tsis tso koj tseg ntag. Yuav yog koj niam los yog koj txiv lawm los tua kuv tus nyuj lawm. Txawm hais tias kuv twb tua uas koj tus tswv yug koj tu koj tuag lawm los tsis zoo kuv lub siab li. Kuv ua tsaug uas koj rov qab caum kuv txog qhov no thiab koj yuav tsum tuag xwb xwb mas thiaj li. Thaum lub sij hawm hais tias nws tw ntshis li no, ces tus tsov no twb dhia teb sas los mus nthos nkaus nws sab ceg no npawv nkaus ob nchos. Tus me nyuam tsov no mam li teb sas khiav rau tom qub qab no. Thaum lub sij hawm ntawd, ces Zoov Neeb thiaj li tsom tom no mus tib laij phom tom no mus xa ua nws tus me nyuam tsov no ib sab niag ceg ntawd. Nws cia li ntog kiag raws qhov ntxhab ntawd rau puag nram ub lawm no na. Ces thaum lub sij hawm tias Zoov Neeb paub hais tias tua raug li no lawm, tsaus ntuj thiab tsis tau luag mus, nws ntshai tsam pliag muaj tus niam thiab ces nws cia li khiav khawv khuav rov qab los lawm. Tus me nyuam tsov ntawd thiaj li raug mob thiab ntog toj ntawd los mus rau puag nram lub hav mas yeej deb txoj kev uas puag pem nrad no. Thaum nws poob mus txog ntua rau puag nrad, ces nws yeej sab heev li tuag ib tsig rau nrad lawm. Ces nws tsis paub hais tias xyov yuav los li cas li lub sij hawm thaum nws tsim los ntawd, vim rau qhov nws sab ceg ces tib sab ua luag luag lawm xwb, mus tsis tau kev no na. Ces thaum hais tias Kuam Pov tus poj niam uas ho tau tuag rau tod lawm, ces nkawd ob txiv tub xwb tsis pom qab yuav ua li cas, nkawd thiaj li muab tus niam ntawd lub cev ntawd npaj los rau puag tom tsev no, es coj los ua dab ua qhua me ntsuj me ntsis thiab thov zej thov zos lawm, me ntsuj me ntsis kom lawv pab me ntsuj me ntsis xwb, mas yeej tsis muaj tus paub hais tias leej twg tua li no na. Ces thaum hais tias lawv muab niag niam ntawd coj mus zais tag ntawd, ces niag txiv thiaj li quaj quaj thiab hais rau niag tub hais tias, me tub Lwj, tam sim no ces wb tsis muaj koj niam lawm thiab, zej zog los tsis nyiam wb li. Es yog li no es txiv hais rau koj hais tias koj nrog txiv, wb yuav tau khiav ntawm lub zos no mus nyob rau puag nram ib co niag kwv tij lawm na. wb nyob tsis tau qhov no lawm. Thaum no Tub Lwj thiaj li hais kiag tias, Txiv, wb mus lawm thiab es tseem tshuav tus me nyuam tsov me me ntawd ne, tsam ib pliag nws ho nrhiav wb thiab nyob rau puag tom teb tod. Thaum lub sij hawm no ces niag txiv thiaj li hais tias, Me tub, yog hais tias koj ho nco nws thiab xav mus nrhiav nws no ces wb mam li mus nrhiav rau puag tod saib li cas. Thaum niag txiv hais li no thiab tej yam xwm txheej uas niag txiv pom tau hais tias lawv tuaj nyas quav txias tua niag niam li no, mas niag txiv yeej paub tau lawm hais tias cov neeg uas tua niag niam li no mas yuav tsum yog cov Hmoob hauv zos hauv lawm xwb no na. Yog li no ces niag txiv yeej paub zoo lawm hais tias qhov lawv tua li no mas twb yog los ntawm qhov ob niag tu tus me nyuam tsov ntawd thiab. Ces tus txiv thiaj lam aus tus me nyuam lub siab ntawd es ob niag mus tos thiab mus nrhiav tom teb seb puas pom xwb. Ces ob niag twb tuaj mus nrhiav thiab nyob rau puag tom teb tod ncig tej niag qhab vaj tsib taug ces kaum dej ces kaum hav uas lawv ib txwm mus mus ntawd, hu hu tus me nyuam tsov cuab cuab npaum li cas los yeej tsis pom los qhov twg li. Ces tus me nyuam tub nco nco, nws quaj quaj heev li. Tus txiv thiaj li hais kiag hais tias, Me tub Lwj, kav liam kav pam chawj os, tej zaum nws yuav khiav mus deb heev li lawm, yuav tsis muaj hnub nws rov qab los lawm. Yog li no thiab koj niam tsis nyob lawm thiab, es wb ua ib siab es wb mus mos mog. Thaum no los niag tub Lwj ntawd yeej quaj quaj thiab hais tias, Txiv, txawm li cas los ntshe kuv yuav tsis mus li, yog hais tias kuv coj tsis tau tus me nyuam tsov. Nws yog kuv ib tug phooj ywg nrog kuv ua si tav ntuj li no, kuv twb swm thiab nco nws zoo tam ntua li kuv ib tug muam ib tug kwv lawm. Kuv tsis kam mus es cia nws nyob li no. Thaum no niag txiv thiaj li hais kiag tias, Me tub, yog hais tias nws txawj nco peb tag npaum li no thiab, nws hlub koj npaum li uas koj hlub nws, ces tsis tham wb los nrhiav nws li os, yuav yog nws los txawj los nrhiav wb lawm. Tab sis mas koj sim saib seb mas, wb twb nrhiav nws ntev npaum li no thiab tos nws ib hnub no los yeej tsis pom nws rov qab los li. Ntshe nws twb tsis nco qab hais tias peb yog tus tswv uas tu nws lawm, thiab nws twb tsis paub txog peb lub txiaj ntsig li. Ntshe tam sim no nws twb mus nyob muaj chaw thiab khiav peb mus deb lawm. Yog li no thiab nws ua ib siab es nrog txiv mus mog no na. Ces thaum no tus tub Lwj thiaj li quaj quaj xam nuj nuam rau qhov txhia chaw los yeej tsis pom tus me nyuam tsov li, thiab nws niam los tsis nyob lawm, nco nco nws niam heev. Ces ob niag thiaj li ua ke rov qab los mus txog ntua tom zos no xwb. Ces ob niag cia li los npaj tsuag tsuag tej yam khoom tseem ceeb tej niag khaub ncaws uas yuav nqa tau. Ces ob niag thiaj li tau tawm kiag ntawm lub zos ntawd mus lawm thiab xwb no na. Nyob rau li hais tias ob peb hnub tom qab no, thaum lub sij hawm hais tias tus me nyuam tsov ntawd es nws ntog ntog nws tus mob zoo zuj zus ntawd tuaj thiab nws deej pauv ntawd lawm, ces nws mam li sawv tau rov qab los mus rau puag pem kev no es rov qab los mus rau puag tom daim teb tod. Ua ciav los mus nrhiav npaum li cas los tsis pom lawv yim Hmoob li lawm, tsis pom Tub Lwj thiab Tub Lwj niam thiab txiv li. Ces nws quaj quaj ncig lees lub niag roob teb ntawd thoob plaws thiab tej niag qab ha ntawd npaum li cas los ntsiag to xwb no na. Tshuav tus puav qaib tus puav npua nyob rau puag tod los yeej tsis muaj twg pub thiab yeej tsis muaj twg saib li lawm. Ces nws nyob zov li hais tias ob hnub tod xwb, tsis pom lawv tuaj li lawm thiab. Nws thiaj li nyas nyas rov qab los rau puag tom tsev no, los mus nyas xauj cov tib neeg npaum li cas los ua li cas tsis muaj ib tug yuav yog uas Tub Lwj thiab Tub Lwj niam thiab txiv li. Thaum lub sij hawm nws los mus xauj li no, ces cuag nkaus tsis muaj hmoo thiab. Muaj lawv ib txhia aub ntawd lawv pom, ces lawv txawm cia muab nws caum tib tug ceg tawv thiab muab nws huas ntxo tuaj mus rau puag tom roob no lawm thiab no na. Ces thaum lub sij hawm nws khiav dim ntawm pab aub no tag lawm, nws rov qab mus tuaj rau puag tom teb no, los mus zov li muaj li xya yim hnub, ntsiag moo to xwb, tej chaw tej nphob tag lawm. Thaum no nws thiaj li quaj quaj thiab paub tau lawm hais tias ntshe lawv yim Hmoob no yuav khiav thiab tsis nyob lawm. Tus me nyuam tsov no thiaj li tau quaj li ob peb suab nrov nrov hav yeem lawm ntawd. nws thiaj li ho tau khiav ntawm thaj chaw ntawd mus lawm xwb no na. Es yog li no ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, nyob xws li ntu no ntawm zaj no es kuv muab tham tso tseg rau qhov no xwb. Kuj yog ib niag ntu uas tsis ntev npaum li cas. Vam thiab cia siab tias nej yuav lom zem thiab nrog kuv mloog los txog qhov no, es cia kuv mam li muab npaj sai li sai tau tom ntej no coj los tham ntu txuas ntxiv rau peb sawv daws ho tau mloog ua kev lom zem thiab. Yog li no thaum kawg no thov ua tsaug ntau thiab sawv daws nyob zoo, mam li sib ntsib dua rau ntu tom ntej.